kami orang semuanya penyakit nabu batu kami dia katuru-turu na jalan do ina buku baru kadu itu nabu batu kami baru buka mula dia punya kami do rokomana pas doro kami oh tukuran butuh peleh pas doro kami matanya malasai asasino menaku kami kami asa buhay mo siya kung dikit-dikit na ngayon dalawang ganda pasapang namin ba mo jalan terus patuloy namin suruh muna alalnya kira sa namin wala sa mga ibanakit nabuhay yung patumahami doon namin masok kagabatan asa bumabawat malo na hutuko tirubiyak oras maaari sa mga susunod makami muli-muli makakabit sino mo tumahamo yan Yung matutup galing na dyan oras anong baro takasin na tumba takasan doa kola takas mahita maduma jala takas magalit sa lamang orang asa takasin ka marsibadoan lumuwi na pinabarhapuna at kaping ka panupuna suasado tanggota-guna-guna mardongan na buratian suasuan na doho boraspir asa suwan na siluhan na sondor na madua hatani boraspir asa ping mapoking bahul-bahul na pasalongan asa ping matutimuna juru-jurungan ihamua kadanyang kapasamotan suwanima doon na halang na buratian ker paggabihan ker mapadhorasan ihamuna suwanima rohot ng kutang gula-gulang tanggo matituwag kapag panilot tulayo kujulan niya ipaso-paso amat kaya bata pingkan na hot na pinasahat muna hot na panggabihan hot na tarhorasan kula kung kaya mayroon kurang loro takas mapun takas ang magkola as takas mapronayin kaya takas na mabuha-buha so kami masigawat na nilihawang barunay Pagkati mga sa kami ibubuha pa rin yung tarhorasan ng kawasan kami alay tutong balik ang kasamu kasi matutunan naman kaya bata para masong padohan mo na asa takas mamura tumakas manggola nung takas kami kasi puro mga gaduma asa tumakas mamura luante takas mahami yung marubuha-buha gabi ang raja nabi raja mulon ihula-hula namin doon rokongan na akasi maituhan namin pasama amat dari bata di paso-paso may anak kong namin sipur magulang sa tungan di bagas namin lawa mamardalani pumunta ng rajay pajud pang marapdo ng rajay tumuwari niya sudah holok alamnya kerasa kami mengasadatahi na sudah membuka rumah tangga baru jalan siya na sulata nakin mga tawirun iman na bacara pa masuk-masuk pada masa ribiyaw siya jauh itu harta balikin kita na masuk alamnya kerasa kami kita dahami lo kamu hula-hula namin na labas maroha na marbalacyo kami di amat kami berguna na mangyayal pa kami na sa kami dusito azar pa masuk-masuk diari na ulit na ng gano'n nagpasahaton lang ayat na kung mahami tulad na yung hula-hula namin na ibaho na malungkot pa na sa'yo imalakla na, imaunok na imahata na, dalay manayindok na parumanta sino po di mahami na wala tayo makakasalo gabi majalah oras sa mangbaru na marsyado habi ulot tayo bagas at tikyon ina na majalo pamasumasuon kila nami rakto guru nami siya bagal juro ni Tuhan tayo jalan dia tahu kamu kelas ditikyon mahamu magkaralagot tuhali ula-ula mo naman kanilaho ato matujuro sudah nami tuhin nami dohong guru nami kasi matuduruhan niya tadi batanas sa rumah ng kanasya mga rumah ng kanyasida asasun ka na tuwa ng dohong nami tuwala lang na tuwa sikoro tuwa na natuwa po rumah kila nami dohong guru nami dohan na may itlog sa rumah nila asal awa dulu sih pakawin ang rambut bilang damang na kapaset tayo batak ko doon yung kolegyang na rumabas ko itong luma ha? Ilo kasi ko dalang mo johan na yun ko dalang johan na yun pag ipag-gawak ka na yun pangalapungin na yun suwani ma inang sinamon lago matatalos sa pagkikot na raja tapa o mapangnomina magkokinaonggo man na sumagyo doon kasi marohan niya matali bata di basi-basi di batamon kasi magusira kung di magtugula habian daw ni mahabian no los na kunin ang suwani mas doholo para sundin Horas ang gidolim madapotok kabuni bagas at tikyon marga na ibaho jalatakas do songon na binotom aparaduli imanan yala ni bebereta songo boruta na siya julutta marga na ibaho apara sidoli nunga tunggal ka hujalo habis sinamon ni boruta inon las disumma ho pasahatay mo sa ito ho para sidoli ima songo sinamon ni boruta na belga inon mang nasukod dia pe pabet nami sudduhot akabargal lengotta ulima rohani badammo las madorohan itu di macalos sinamot ni berut tahun
Sokone majo sidohon nami tua para nami Rajais naga. Gabe dia mo ang giduli nami. Jalo mainang. Pasat taum. Ang giduli kami pe masailas rohanami ima di na pinasahamu ima sinamo ima buli ni burutay. Tadda matutu ang giduli. Buru hita ima di buru taon marhite deret taon. Di pasatamu kami sinamo na gurangon. Hamu matutu apara sidoli pangitubu kami ma painudun. Ang giap ma marhite na pinasahamu sinamo ni buru taon. Dus marohata ola ni tujuluan ni arion kita sisa ada boru marhite pangalian boru hita tu pergelingot na marga tabda so ni maso sautik hata tuang giduli nami markanay baho diamu boru nami dohot dere nami molo siak kami tulangmu dak palaga dihobere do di beruku molo siak kami katulangmu dan gajang besi dohonon nami nak kining matakas di dahita manang diberek kamu iya masih namo mi baru nunga dilean ang giduli nami tuhami marga sinaga tadama tutu sisa da buru hami molo hami madok baru molo dijulo nami ho baru sinaga doho molo siak kami si dohonon nami ima siat tulang ni berenami manang bapam tuho hola sauti nama si dohon nami molo adong akka ulaon na ringgan molo hami madok buru uriko maho unang berekon mangaraduti akka ulon nami akka ulon na dinggan sayang dia matutu di buru nami do ibere nami parsaripeon munau parsaripeon nedenggan parsaripeon sitiruon di tonga-tonga ni keluarga terlumbu bima di julun di Tuhani songon hatani si tua-tua manohon nami asa tu belak mainna tu si korung di lo ni purba tua tua anak mahamu tua boru dong amumai saur matua Oi matutu. Bisa biar kami nomor sesuatu orang marang ku marhisalang apa mang kuda sertor nami no partusia mang. Ooh.
persibahan orang. Dia dong nahur dalammu. Buru dengan dorong mula kau dalammu. Unang gabi kamu malah tak cek nerowa. Buru terang kamu melakukan dale. Do itu. Do itu. Orang memi itu oleh dengan ini belga. Acari itu mama mengacari. Mulai dia pulos selama mesti. Itu cuma ini beda atau terkenal atau itu ulai las baru mulai itu. Ido tutu di besan niba do eda niba di son jongjok kami sian mula menamar hitehon nak majalo pasuk perbagason nakin anak kota isi do jesi alani besan ito isi do situ upload tanah situ upload kami manai son ulus pasamot bepasamun nauli luna deng matutuang mulai halalan no kujolon nyari son edaku do besan nganakin tajalo ka anak kote pasu-pasu perbagason malu-malu medaku udah besaku nala mengaju-aju paru memmi ay daging na do belga molo rohana kurasa ngatong iboto hamu kotik jadi molo dong pena humurang di paru memmi sadok hamu ma namalo mangaturi sude jadi tusoni pihataku do hatani ulos na upasatami tu edaku do besaku bameliate ma musik pasatur ulus pasamot Oke. Saya guardo si polo, saya soni toro sao. Alana marhitehon, saya itu ada hudokon hu besan naeng. Jadi mau lihat ma, tado tutu hatta alangan jalo hamu nak kipasu-pasu perbagason. Sia joroni tu hatta. Ba mulayon, omamu di hatuaon. Somamu di hapason. Jadi di si hudokon tu helaku doho hu boruku si Depi. Diho hela rohani si Depi kurasa ngatak kasih buat hamu dang namar donga saminggu bihamu jala ape udah kodoi tinggal lo mainang di kudang songoni mah merdosa songoni inna jadi mudah-mudahan mak saya yang gia matutu denggam rumah tangga muna bang nabu hape pangalahon si Depi ngasih torus pabereng-bereng kamu jala ipai huti-hutamu si Depi pesongoni dotong Bang nabu HP pangalon si Dabba unang gabi mata gabi perbeda di rumah tangga muna dang na margaul sabulan manang na sa minggu behoy nang usi Dabbon jala akapamili pera ngata kasih boto nang mardonga kamu ngasa dililing alay po suruh aku di hamuna dua unang gabi pailahamu hamina tua-tua muna siang gia manyan sude akapodani keluarga sude akapodani situ akapadita na kia si joron itu hatai unang ma ago kamu parhasia kamu may di rumah tangga muna anggia dapat tamu pasu-pasu na siya tu hatai ima si dohonokku tu baruku doho elaku dison
pasatami do ulos sela. Dang alani gajang ni ulosod dang alani ulina. Ala itu hari tahun nami ma depi do ho di sitabba berek kamu. Asa ima sulu-sulu muna dinagolap tukok muda ni daladit. Dainang da baru dengga-dengga matang kamuna jalato mamu dililiti ador muna. Ima si donokku huwarukku do elakku melat. Bayama musik nama. Pasatuan ulus kela. Oku di boru bano non. Dagi se mangurai. Asal mahuda na denggak ko ni. Aleba ni penting bonommo. Ai dia dong, do katuna sila jolon. Do tulang mo marga sila sa bunga ni son na pesta. Iko borom mo maon. Asa tadaho. Boru ni sila joluan ate. Atau yung otoy. Tako na hula-hulam. Sudah sila joluan na dong si Babion. Hula-hulam nama sudah. Do sila sa bungan. Molong nga tulang si Debbie nga tulang mo. Jadi itong sungono pena talbek kami matar. Om matadar nong marahoso walak kamu. Jadi kas baru amda itong sungono pena kami matar muda. Dia lebih nono. Gege, pengantin orang teh. Apa ha? Kita jarto orang nasianai. Baru surat asoni. Gabi masalah horas. Ya kamu teh di tanah marang kita bayhamon non teh hatatta. Bayhamon non katatta. Perjolo mulai tema di hatta. Na totok kita di bagasan hahipason. Do lasni roha. Ima di siala Majalau pa masu-masuon perdongas saripeon buru nami dot hilanami siam bagas joron itu hatta
marhite na posona dihamohela doho di boru nami molo hata sifudaon hatana jepek nama dohonokku basa pala hatana jepek alana ngasay malo hamu akka jolman waeng sialana ngau tipu pendidikan muna ngau gajang dalani hamu alai na paling hotel ho perjolo dung memuka perbagasok kamu pesasya kami si matuam nang disonnai tabani si matuam perjolo pajonok kamu tuhara jaun ni debata nomor lapatat doi iko berjui ba tu bagas joro unang majo sahat jadi situa minim nama ikon ikuti hamu si dihuriye si pasahoton nami akka ulus si palas daging do na paling sikop ulus si palas todi ima marhite sian huriye nama ngodolo muse dung dulu kami ingot tamu ma baru di hasiang anon ulah kamu ase sangapa mu di markatabba ase sangapa itu di markatabba dungive taruli hami margane baho dok tulang tasi diwang bona tulang si pakar bona nyari say salut dong sahuta jadi dia sialanai posroh aku di hamuna dua tinggal hok kamu ma bako di haposon sohot inna berarti so di haposon ulah kamu manah partusi dung diulah kamu hami margane baho dok tulang tasi pakar si diwang saluna tulang si bolon taru lima hami molo rupiah parpudi pe hami pe hutangnya kau kamu mahamu senggiap matutuho itu atau di adormu marpinoper maho di anak marpinoper nang diburu ada itu gawe tulang gawe jadi soalnya mapagabe tu modal situ doan areni helakku mado beruku gawe tinaolohamu marsi paulo loloan matutu asa arti yang mawarni hari si bahasa ada model di bulan depak mahamu tuha bicara tutal nang tuha sedutan marhite ulos sadarion dapok mana jalahan jumpa mana ini luan matutu asa binangan isi hopeng bandarokon di perbatua terus angkar maya pori tulo banang satua saya sinur mapinahan gawe nang nula saur mahamu matua tabay hanggiku musik nami bako may dihasiang anon ya hamin amaranak say huhokop pami do buha matahe asa jolmana hasi ay anak konon dong dak buru namion bakko ni natoras na marianak kon alani ba na yung pasahaton ulos itoro rapu na mahami tu penganten ba coba edena huhokop doho na sa ilaon bain ang pagmusik namin sonon kita rombongan pepadu putus serajana baho berbahir-bahir tempat perjalanan oh lurus seruah tuh sudah mang memang permusik musik Lapatu diho horong di rohami manang sudi ape ora ikut dulu aku mapepea magopea humong kepo
Dotole pulu. Sang ada dong gajal di rohku itu di permulimo. Harap rohku korro apa tahu. Nyan molo sesegu murito ikon ado barjolo manguli tang do biho. Alai bu abe no tang ro kaprobe. Molo tu ko penyanyi itu barjolo roh Jepang ya to apa tahu. Ija udah kita tinggal apa saja itu. Tu kolak kerja kabe be pasah tu aku. Ngaso nak aku itu. Ale na bizon ni. Sega mo. Tu buona na mo lai itu. Tanyat mana ada foto roh tak musik. Tangi ay mami asasat sa kaminya hinagi jala taruli idadengani asasat sa kaminya hinagi jala taruli idadengani. Foto itu ngerojai lau marula sudi ulau nabi dan lalu pahami dina dengani nang dina emi dan lalu pahami dina dengani Sorak. Jadi Sony itu saya tibu mau tu buat anak dari toda dua boru dong kamu serma tu dari toda
tumbuh HP pangalokku di masa lajang murah pakaw itu di Jabu. Blokku siaram sudah itu rot laira. Nyan jo do salah aku tuamu padua. Salah udul tuamu baik salah jongjong. Alai mawa benon. Dang naci rako merek oleh do itu dah. Sudah itu amu itu ku haulongin laiku sudah itu haulongin. Dang adong nasu haulongin itu. Alai mawa benon dang ropera yoro tiki kui kumbanguli ropa. Tanya aku na udah foto rokat di tom ya pura mau mulai mengulia itu bapak bilang kejauh nasihat terus doa mana dengan dong nabuyu bayan itu menang nadia unang berek ko itu ala na sodong si benok kuda dalera unang manari tahu pos ramle tanya aku dapat rejek yang berdua itu dah itu dah. Tung sono pe ulus na boy pasat pa pa dua ba benon dangalan itibis na bereng muna bereng haroro nami holong doro nami yes doro nami rotuso dito da leda dana buru ba benon molo tumbo habe pangalon ito kon no dipudian nyari ele kam nyamolo sen umur dang dope alai ngarokap na do lekon anak munon jala do na buru kutanya kok kamu udah dapat rokap dah anak berudah mangi doa jadi emang parmusi name amung Ay magodang nih godang seluruh rokap Rodo di sono aing songan nama kalason. Ima di nama jalo pas pamasuk kamu siap bagas jori cuatai merhite na posonai. Yang asiro hani tuan. Saya rumah tangga na bahagia mahamu. Saya di pas-pasu mahamuna. Gabi jol mana hasea ditujul di masyarakat. Terlumbu menjulu di tuhan tainon. Itu. Nunga itu nga sa rokapmu du pohon. Tabak. Manang na itu dosro hamuna manggulaw na kaulaw muna kamu na marsay asa tubu asa roh ka sila siniro hatuamu nalaw pas-pason ni tuha muna jadi songon na tua dono ni ba tua lalaw tu biskoro main na dulu di perbatua tua nana tua boru mahamuna asa rong mamitong dong amuna sa rumah tua matutu besar na bereng itu ora las marohamuna ima i dosono di ba tu yuto di ba si devira kita beka donga yo arisan alum depe jadi oleh atema siak kami pe arisan nai baho siat tiga baru ala rodo nuaeng gokko jojo ni anak nami parita dohok nerita ba rodo hami dison sian arisan mereka nai baho siat tiga baru. Jadi dihamu opung ni sironi burjok kamu tong arisan teh ima arisan nai baho siat tiga baru songon nai dok songon hatap pasa dohonok kuhamu ador haduk kama patugo lebu sari matua mahamu patugo pahoppu songoni dohot hupahoppu nami dohot pahoppu bawa pahoppu boru songon nekin nai dokon ni amang tuam burjok kamu hu gareja molowoi kuti hamu aka seksi nai di gareja songon imam sesiak kami arisan adong arisan tabay hutaon hitok kamu adong arisan nai baho hitok kamu songoni madanang jadi songon hatop pasa madohonon balitang mapagabi tumudal hos ituruan arimu magabi asal maolo hamu marsi paululuan jadi masyak kami arisan
tuk songoni pe non sipatun nami di hamu son anggar dasar talas marohamuna mulai ate mak Baik dah bang, baik. besok non balagani aka pesta di kamuna molo hami sangat bangga do margane baho mamere kamuna nama pen pesta na balaga songon ima songon na mangarisimi apa masuk masuan ni songon iba pribadi mar baho punama di margane baho bangga mudah-mudahan masih ma leko sianor kejulon nari dawa kamar sakamuna saboy tong tiromuna paupon ajari hamuna ada adok keluf di haming molo buru ne baho atar mal do juon je pos rakwate leh di orang tua asa nagabe mengharap hami nagabe tong be kamuna sarana kana dengan tu paupun amion jadi soni mahata di hamuna le nami orang tua ni simba tua ni paupun ami jadi ame jadi soni ma itu borak dohulal madok sebenarnya mabagi kaumna marga tabbon molo hodoko kelek ku saudura dohamuna do akahulahulaku jiraku woto madok selalu kelek alai alani merida opapon barani au alana hula-hulaku pe adong notabba helaku pe adong notabba jadi masih malumak teh udang adong tubuh cek nerawa jadi nama atu tang borudah itu roham dison nafasatun ulus pasu-pasu dan adong pikirannya kejolmon naga biasing selain ni nama taming tutuhani asa dapat apa pasu-pasu jadi mula hobering sikonon godak kiat depe hata ala hobering sikonon hata na jepe maudok basok katanya itu mah dolo si marjarung jung panatapan dan utuba ala di bagasano pason dapok ma nani lumuna hato maro silas niroha jadi hata na jepe maudokon bahamu mana baik molo taming itu Tuhan tuang kia dia lucu itu hamba taming nami lapotan tubal lala tuwa anak mahamuna tuwa boru dongata mas hormat tuwa songoni ma aja beni hata si donoko tabone kedongan mahami do siapa panyo pusira jauloan baine sebulu-bulu ni
hitro belle kita